Natay nga dimanon ti maysa nga babae, iti balay pagagasan kalpasan a Napaltogan iti manindua a daras. Naamuan nga ti biktima ket ni Rowena Pipo I. Ramos, 35 ti tawen na, nga dati ngagnay iti bukig bantay ilocosur, nga dagitoy ket paatong-atong lang iti pagdadyanannan. Ti biktima ket mapapati ang maysa isuna nga drug personality, kapuanan ta adda dua a kaso iti droga, iti kaming iti kapulisan ti ili a bantay. Basar met ti investigasyon iti kaming iti kapulisan iti natakamat nga ili, ti biktima ket naglugan iti tricycle, ket ditan asinaruno dagiti dua a masuspecha nga nakalugan iti motorsiklo, ket kelaat-latan nga pinaltugan dan ti biktima. Sigun ti kuha datoy investigasyon dagiti kadua tayo may pagip datoy nga naramid. Datoy biktima ket kagapgapunan sa ditoy bigan Plaza Salcedo. Kaya pagdisag na DJ ko, pagdisag ng tricycle, DJ Suntri, at damit si marunuhan nung nakamotor, tandem, riding in tandem, kaya pinaltugan na rin biktima iti likod, tinamindo nga daras, kaya nati biktima, naitaray dito'y Metro Bigan Cooperative Hospital ng dead on arrival. Agarop alas 12:30 napasamak iti nakapaltog. Iti biktima iti kalman may kakinsay nga aldaw iti bulan iti Septembre. Ken kadagito nga gundaway nakamasayag iti bangkay iti biktima iti mismo a pronenarya. Palabas nga taoin adda record na may panggip ti droga. Maipalagip nga ti biktima ket adda 7 nga anak na. Ken tinagbaling nga asawa na ket adda iti provincial jail. Kapuanan met lang iti kaso a droga. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.